sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhāya namo dhammāya namo saṅghāya. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho. Buddho me nātho, dhammo me nātho, saṅgho me nātho, kammaṭṭhānaṃ me nāthaṃ, kammaṭṭhānadāyakācariyo me nātho. Ahaṃ bhante buddhānussatikammaṭṭhānaṃ yācāmi, buddhānussatikammaṭṭhānaṃ detha me bhante. Ahaṃ bhante pītiupacārasamādhiṃ yācāmi. Bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Asmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ natthayaṃ yakkhānaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttaṃ matthake matthaluṅganti dvattiṃsākāraṃ ayaṃ attabhāvo aniccaṃ dukkhaṃ anattā asuci asubhaṃ imaṃ kammaṭṭhānaṃ punabbhavoti. Aciraṃ vatayaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kaliṅgaraṃ. Paṭhavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātu rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho pañcakkhandhā ajjhattā bahiddhā saṅkhārā aniccā dukkhā anattā vipariṇāmadhammā aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Nāmarūpaṃ aniccaṃ khayattena niccaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ dukkhaṃ khayattena sukhaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ anattā āsarakkhattena sāraṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ aniccaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ nāmarūpaṃ anattā niccaṃ vata nibbānaṃ sukhaṃ vata nibbānaṃ saraṃ vata nibbānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Ānāpānasati. Idha nanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā nisīdati pallaṅkaṃ abbhujitvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya parimukkhaṃ satiṃ upaṭṭhapetvā so sato vā asassati sato passasati sataṃ vā asassato dīghaṃ assassāmīti pajānāti dīghaṃ vā passassanto dīghaṃ passassanti pajānāti rassaṃ vā assassanto rassaṃ assassanti pajānāti rassaṃ vā passassanto rassaṃ passassanti pajānāti sabbakāyapaṭisaṃvedi assasissāmīti sikkhati sabbakāyapaṭisaṃvedi passasissāmīti sikkhati passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati pītipaṭisaṃvedi assasissāmīti sikkhati pītipaṭisaṃvedi passasissāmīti sikkhati sukhapaṭisaṃvedi assasissāmīti sikkhati sukhapaṭisaṃvedi passasissāmīti sikkhati cittasaṅkhārapaṭisaṃvedi assasissāmīti sikkhati cittasaṅkhārapaṭisaṃvedi passasissāmīti sikkhati passamphayaṃ cittasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati passamphayaṃ cittasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati cittapaṭisaṃvedi assasissāmīti sikkhati cittapaṭisaṃvedi passasissāmīti sikkhati abhipammodayaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati abhipammodayaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati samādahaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati samādahaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati vimocayaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati vimocayaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati aniccānupassī assasissāmīti sikkhati aniccānupassī passasissāmīti sikkhati virāgānupassī assasissāmīti sikkhati virāgānupassī passasissāmīti sikkhati nirodhānupassī assasissāmīti sikkhati nirodhānupassī passasissāmīti sikkhati paṭinissagānupassī assasissāmīti sikkhati paṭinissagānupassī passasissāmīti sikkhati. Ayaṃ vuccatā nanda ānāpānasati. Buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Paramā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsaṃ paramā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammā Vandāmi sabbadā. Paññā vā asmiṃ eva candimā iva thārayaṃ piṭakattaye sāsananiyāniketi mokkhapaṭhamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ saggasopānaṃ paṭhamaṃ uppajjaṃ gahapetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pūjā